Ya kah? Kena sini. Aman gak sini? Tapi ada pohon gini. Astaga, itu suara. Astaga. Suara ini. Santai, jangan buka. Iya, Bu. Astaga, makin keluar suaranya. Keluar aja. Ya, aku mengikutin Bang. Kamu mengikutin. Ini kalau mengikutin tar nih. Kamera. Ini kamera juga. Jadi mana masak dulu? Jadi kita bakal Masuk. berpelukan dulu guys. Jadi konten kali ini nggak pakai pembukaan. Langsung masuk. Jelas ya. Jelas benar malah. Penataan guys. Jelas benar. Itu jauh. Ntar kita bakal ngelakuin challenge juga ya guys. Tapi ntar dulu. Tapi kita bakal Buat. tiga. Apanya? Kamu ambil kamera kau? Ya aku ganti. Berganti kan. Jadi buat kalian yang belum pada subscribe channel YouTube gue, jangan lupa kalian subscribe dulu ya guys. Karena di channel inilah channel yang paling seru. Walaupun kualitas gambarnya burik, tapi mudah-mudahan bisa menghibur lah videonya. Ya kan? Kami juga sering upload nah. Kami juga mencari mengusahakan untuk ngumpulin uang buat beli kamera gitu. Karena enggak selamanya juga kami pakai kamera HP gitu. Iya. Asli jelas mah jauh kelihatan. Oke bro, gitu nih namanya megang kamera. Jelas lah. Jadi kecintaannya. Oke. Jadi kita kameramen berganti. Ini kita sudah membawa cermin buat challenge-nya guys. Cerminnya agak sudah pecah-pecah gitu. Ini pohon besar nih. Kelihatan ya. Jelas nih. Kita coba masuk lebih dalam dulu. Jadi ini sekitar jam 10 malam. Banyak pohon besar di belakang itu kan. Pohon besarnya guys. Jujur agak takut sebenarnya kami. Tapi nggak apa-apa. Tanya lumayan angker gitu. Kalau kata-kata orang kampung gimana? Kalau siangnya nggak angker gitu. Cuma lihat aja kalau malam kayak gini. Kalau malam. situasinya. Tadi itu siang kami sempat explore tempat ini. Ingat aja Len. Ingat aja ya Len. Pinggir aja kita. Juga ada pohon bambu. Ada pohon bambu guys. Menurut mitos pohon bambu ini yang kayak gini. Terus Suara apa? Itu suara apa? kayak ini. Itu di sana. Ini suara yang Tapi ada suara. Ada. Terus teriak. ada suara yang teriak gitu guys. Hah? Tuh. Pokoknya kita entah kemana nih jalannya. Kalau malam ini susah nyari jalannya gitu. Dorong. Jam 10 guys, jam 10 malam. Susah, bingung. Sesatnya. Tadi. Oh, banyak kayak suara aneh itu lah. Hah. Banyak pohon besar nih. Coba. Dek, sebentar. Pohon besar nih, guys. Hah? Serah aja di mana. Kita explore dulu ini. Kita lihat lokasinya dulu kan. Kenapa? Ini bang, apa ini spawner bro? Pohon tumbang.
Untuk lighting kita sudah lumayan, walaupun kamera HP tapi lumayan jelas. Nih pohon besar nih, banyak guys. Di depan juga ada pohon besar. Ginian kok nggak pernah kamera mainan. Kau bang? Mungkin juga. Harus ada yang Ginian. Dua senternya dua. Lanjutan kau selesai kita. Ada. Ada. Kau takut jalan hujan sini gitu. Ingat aku dulu. belum bisa biru besok. Ya ke sini aja kita. Explore-nya ke sini aja. Ya sampai sini aja, ini sudah ke dalam sudah ke dalam ini. Jadi kita bakal challenge-nya ya. Challenge-nya. Yo. Langsung aja challenge-nya langsung bertiga atau langsung satu-satu? Tiga. Langsung ya. Takut ya. Terus. Ini pohon besar ya. Hah? Ini gimana? Ini tembus. Ini gimana? Ini jalan. Minyak di tanah ya. Pohon besar kami. Minyaknya nih di sini lah. Nih. Nih. Kita sini. Bentar. Tunggu dulu guys. Pecah cermin. Dengar ke suara? Dari tadi ya ini. Aku Kita bisa apa? nyora ya kan. Tapi jangan kisah jangan keren nih. Nah. Tuh. Itu yang Dengar. Kayak orang kayak teriak, kayak orang teriak. Kayak orang teriak itu guys. minta tolong. Entah dari mana suaranya. Langsung. Dan sini ada pohon besar. Iya benar. Ambil. Ini challenge-nya di muka cermin guys. Ini perlu. Guys. Jadi tadi suara. Ini suara kamu di sana. Ada dari dalam. Aku nih kalau ada yang di atas nih, woi. Bentar. Dari dalam tanah. Ah, kayak angin ribut. Kalau ada di atas ini. Ganti wadah lain aja ini semua. Ini kalau ke dalam susah ya. Kalau keluar aja. Jalan muka situ aja, muka situ aja. Ini ada juga. Jalan depan tuh aja. Ikut sebentar. Ih. Karena dia jadi dalam. Pohon besar guys. Kami takut juga namanya juga kita hidup di alam yang berbeda. Jadi kita harus menghormati keadaan mereka guys. Kita nggak boleh juga yang asal-asalan gitu bikin konten. Dari sini aja kita. Ini aja kah? Aman gak sini? Tapi ada pohon gini. Astaga, itu suara. Astaga. Suara ini. Santai jangan buka. Astaga, makin keluar suaranya. Keluar aja. Aku acak adanya mana kok? Keluar yuk. Aduh. Kenapa? Suaranya. Oke. Karena tadi dia tuh yang pasti. Di dalam situ guys. Pasti kan itu suara. Jalan tetap kah? Suaranya. Mana sini kan? Situ aja. Sini. Yuk. Ada di mana? Suara tuh makin jelas kok, makin kita makin keluar makin jelas asal ibu juran. Dari dalam sana. Dari dalam sana. Oh, Beneran jaket semua. lanjut. Sudah enggak ada kan? Jauh. Jauh. Iya, jauh. Yang pasti di dalam. Di dalam sana. Apa itu? Kayak suara apa? Kayak pohon tumbang. Gimana kita jalannya? Di dalam hutan aku asal. Di sini aja. Kalau dalam hutan asal Iya. takut juga gue guys.
Soalnya tadi ada. Tadi makin dekat suaranya. Enggak kan? Takutnya gitu. Ya, takut. Mereka kenapa-napa terganggu kan dan kedatangan kita. Sini aja. Sini aja. Kami juga takut. Kami juga nggak berani juga ngambil risiko, guys. Minggat saudara. Guys. Kami cuman yang bisa. Arah ke sana aja. Tinggal Oke, kami tinggal dulu kameranya. Cerminnya. sambil kita juga sambil nyalain lagu lingkar wanginya. Lingkar wanginya. Dan cerminnya kita tinggal di sini. Kami duluan. Kami duluan. Oke, langsung aja kita hidupin. Oke guys, jadi kita sudah meninggal cerminnya di Kan nggak tahu apa yang terjadi. apa yang terjadi.
jalan cermin punya Allah. Kita menjalan cermin guys. Tapi nggak apa-apa. Enggak, masalahnya gini, kita mau lihat ya Muncul itu. apakah ada sesuatu yang terjadi gitu. Ya cermin. Soalnya tadi di dalam tadi kami tidak mendapatkan gangguan suara. Yang tungguan. Suara Makanya kami Makin dekat, makanya kami bikin Keluar. bikin jalannya. Tapi ini Sebenarnya kita hutan. mau di dalam tadi, mau naruh kamera di dalam. Tapi karena ya Suara tadi. jadi kami di luar aja itu naruh kameranya, bikin jalan sendiri di luar. Kita tidak menjalan diri kita berdampingan, tapi kita cuma mencari reaksinya aja guys. Gimana kalau kita meninggal kamera plus naruh dengerin lagu visualnya plus juga naruh cermin. Oke, mungkin segitu saja video dari kami. Jika kalian suka jangan lupa kalian like videonya guys, dan subscribe gratis. Wah, yang mau sampaikan? Udah. Oke, Langsung aja. sampai ketemu di video berikutnya guys. Sip.